Malusi and himself as a sheep. Kodwa ke namhlanje, bazalwane bam, I want to draw your attention phaa kulaa vesi yesine kule ndumiso. Asizuya ngasentla, asizuya ngezantsi, nokokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika bubi, ngokuba unam wena. Zintathu izinto endinqwenela into yoba ndireflekte ngazo kule vesi. Okokuqala, my first point, the journey through the valley, nokokuba ndihamba emfuleni. And okwesibini, eyona nto endinqwenela into yoba sithethe ngayo, it is the shadow of death, ithunzi lokufa. And okokugqibela, it is the continued presence of God, ngokokuba nam wena. Okokuqala, a journey through the valley, nokokuba ihamba emfuleni wethunzi lokufa. uDavide apha uthi kuthi njengoba igusha yalusiwe in the fields, it will not always be the case okokuba igusha izawuhlala isidla kakuhle emadlelweni, but there will be times, bazalwane bam, apho kuzawunyanzeleka into yoba igusha isuke emadlelweni, kuthi ekuhambeni kwayo kunyanzeleka into yoba inqumle emfuleni. And so ukukholwa kwethu, bazalwane bam, doesn't mean that we will always travel on a highway, kodwa kuzawubakho amaxesha okokuba ngoku siphakamisa uYesu njengenkosi, kodwa sizibhaqe kukho amathuba okokuba sinqumle emfuleni wethunzi lokufa. Yoloo nto kumvesithi umpostile uPawulos xa evuselela amaKrestu laa ncwadi yeZenzo zabaPostile, athi simelwe ukuphumela embandezelweni eninzi ukungena ebukumkanini bukaThixo. Nokokuba ndihamba emfuleni, uthi ke le nguqulelo yesilungu, uDavide uthi, "When I walk through the valley of the shadow of death." And the key word apha, bazalwane bam, it is "through". When he says, "I walk through the valley," he implies that akuhlalwa kulo mfula wethunzi lokufa, kodwa kulo mfula kuyagqithwa. Ndizawuthi khaya lakakuliswa ze ningahlali in this valley but walk through. Ze ningahlali ezinyembezini kodwa nigqithe, because siyagqitha kulo mfula wethunzi lokufa. Ze ningahlali elusizini but walk through. Work on your grief and pain and move on. May God give you strength so that you may be able to overcome this valley of the shadow of death. Bazalwane bami, usifundisa le nto lo mbhali xa bekengcwele into yokokuba kwabubomi akuzuhlala kukuhle, kuzawubakho amathuba okokuba sisiwe nangabantu esibathandayo kulo mhlaba, kodwa sihlali kulo mfula, kunyanzeleka into yoba we walk through. Okwesibini, lo mbhali. Speaks about ithunzi lokufa, the shadow of death. And I want us to be attentive, bazalwane bami. He doesn't say, "When I walk in the valley of death," but he says, "In the valley of the shadow of death." Akathi xa ndihamba emfuleni wokufa, kodwa uthi emfuleni wethunzi lokufa. And the shadow, bazalwane bami, is not the real object, but the shadow is a reflection. A lion is a dangerous animal, but a shadow of a lion cannot hurt you. A gun is a dangerous weapon, but the shadow of a gun cannot kill you. Bazalwane bami. And so, when he speaks about the shadow of the valley of death, bazalwane bami, he is talking about something that has no power. Yona nto umbhali wamaKorinte abuza umbuzo, "Luphi na kufa ulamvila lwakho? Luphi na, Hadesi, uloyiso lwakho?" Ibuye impendulo isithi ukufa kuginyelwe eloyisweni. Hambani ke, bantwana basekhaya, lisazi okokuba ukufa for us is not a threat, but death for us is victory. Ukufa kukamamumliswa marks not the end, bazalwane bami, but just a passage for her, bazalwane bami, to see the Savior on the other side. Okokugqibela, sizawuphuma, the continuous presence of God, ngokokuba unam, ngokokuba ndiyikoyika kubi, ngokokuba unam wena. So yona nto imgcinileyo, bazalwane bami, lo mbhali wale ndumiso kukwazi intoba kukho uThixo ohamba naye. Gcinwe yiloo, ugcinwe, bazalwane bami, by the continuous presence of God. Rhamente ngcwele uDavide kule ndawo, bazalwane bami, uthetha apha ngobungqina uDavide, bazalwane bami, kuba umbonile lo Thixo ehamba naye. Rhamente ngcwele, ethafeni umFilisti eguba esoyikwa ngabantu, wema uDavide wajongana naye. Ndimva sithi wena uza kum uphethe ikrele, kodwa mna ndiza ngegama likaYehova uThixo, because God was with him. Entlango, rhamente ngcwele, in his vulnerability, bazalwane bahambe, ibhere nengonyama zijongene naye, kodwa wazohlula ngoba uThixo ebehamba naye, ngokokuba unam wena. Thetha ngamafa, thetha into ayaziyo, ayibonileyo. Rhamente ngcwele, kuzawuphunywa apha, bantwana bakabonguliswa, nishiyeke nodwa, bazalwane bami, and maybe we will not even check up on you after today, kodwa ndinqwenela into yoba nishiyeke nisazi noba, bazalwane bami, ukho uThixo ozawuba nayo. Athi umbhali wengoma zasekhaya, "Ndimthanda uMsindisi wam, kuba yena uhlale hleli. Babuka abazana bam, usekho." The continuous presence of God, ngokuba unam, bazalwane babe. This is an assurance of the continuous presence of God, bazalwane babe. Entlango yaseBhetheli, phakathi kwabusuku, uYakobi engenacebo, ndimva uThixo esithi kuye, "Uyabona, mna ndinawe, kunjalo nje ndiyakugcina naphina apho usiya khona." The continuous presence of God. Phezu kwentaba yeNebho, encotsheni yePisga, xa kuthuluka uMoses, ndimva uThixo esithi kuYoshuwa, "Musukoyika, ungaqhiphuki umbilini, ngoba uYehova uThixo wakho unawe." Hambani ke, khala ngamazwi, nigcinwe ngala mazwi kaDavide, ngokokuba unam wena. Naphani nisazi intwenye, okokuba uThixo uphakathi kwenu. Kunjalo nje nguye uThixo ozawunithwala ukusuka apha ukubheka phambili. Athi umbhali wengoma samaWisile xa ethetha ngoThixo onaye, athi, "Unabantu bakho, Thixo, ngamaxesha onke, ubagcina wena, banceda endaweni zonke bakuwela imilanga." Nabo wena. Bona nabo bakutshiswa ngemililo, uba nabo wena. Athi nasemarhamweni bagciniwe nguwe, naphakathi kwakufa uThixo unayo. And may God bless you. Amen. Thixo ligcine, Thixo lithwale, aze uThixo lixhase ebuthathakeni benu, Thixo bukhanyise buso bakhe phezu kwenu. The name of the Father, the Son and the Holy Spirit, amen. Cela uba unamatha thandaze. Egameni loYise, egameni.